inyong tanan guys. Karon guys, nihunong jud ko diri guys ug nagvideo-video kay naibog jud ko sa pagsilang sa adlaw guys ba. Nindot kayo ang pagsilang sa adlaw. Klaro jud kayo ang perting inita guys. So, guys, atong tanawon ang side sa dagat guys kay nindot kay tanawon guys makapawa sa mga stress nga atong gibati guys. Malingaw jud ko magtan-aw na niya okay nindot kay tanawon ang view guys nga mula po sa dagat ba. Nya while nga nag-drive ka malingaw kang magtan-aw ana guys. Di ba guys? Nindot kayo tanawon guys ang view. Guys, niabot na jud ko diri sa akong destination guys. Namuan sa ta guys kay pertigyong basa sa akong ugas kay pertigyong alimuta init kay tanan guys. Kay ganina pag silang sa adlaw siga kayo mao ni roy resulta guys. Unya karon ni video sa ko gamay ay ako ni sod anang naay kuan guys sa akong tuyo dire kana nga building guys anha ko diha musod guys na ako'y tuyo diha guys. Wa pa ko ron musod kay nag video sa ako dire guys kay giginindutan jud ko sa ilang palibot guys. Mao nga taud-taud ko musod guys kay mag video sa Snynets guys. Mao ra na guys. Guys, mo-posing sa ko diri guys ha kay nainganyo jud ko aning view diri guys ba. Ginindutan jud kog maayo ani nga view mao na nga ni kuan sa ko diri ni parking sa ko gamay. Guys, nakakita man ko diri glandong guys, nya kusog kay hangin guys. Ni kuan sa ko diri gamay guys, ni pahuway ko, relax sa gamay guys ba. Kay mingaw man sa diri ba, way daghang tawo. Ako ra